Lo estoy viendo fallar. Tómale foto. No, estoy tirando los cines acá. Viene para cámara. No, los cines. Estoy grabando es un video. Yo estoy grabando el video. Debí haberlo visto prendido, pero no llegué a tiempo. Buenas noches a todos. Buenas noches. Bienvenidos a la fogata de fin de año del Santa Rosalía de Palermo. Señores, para los que no me conocen, mi nombre es Juan Carlos. Estoy como jefe de grupo ahorita del Santa Rosalía de Palermo. Y gracias a ustedes como padres y representantes que han confiado a los muchachos para que estén con nosotros. Hoy aquí está esa fogata hecha. Antes que todo yo les pido un aplauso para este grupo de gente que está aquí desinteresado. Estamos muy agradecidos con ustedes, con sus muchachos. Hemos creado un grupo bastante bueno, muy unido a pesar del poco tiempo que tenemos. Y esto es la muestra del trabajo que se está haciendo. Gracias de nuevo. Sin ustedes no estuviésemos nosotros aquí. Sin ellos nosotros no estuviésemos aquí, no pudiéramos hacer nada. Así que agradecido con ustedes. Ahorita los muchachos van a demostrar parte de las cosas que han aprendido al frente de la fogata. Cada uno de los dirigentes va a presentarse con ustedes para que los conozcan, los que no han conocido, sepan cuál es el equipo de trabajo y puedan buscar a quién reclamarle cuando tengan que reclamarlo. No solamente a mí, o felicitarlos también cuando tengan que felicitarlos. Inspección. Ya no sabía. Buenas noches. Bienvenidos todos. Buenas noches, tropa. ¡Bienvenido! Ay, ya están ahí dormidos todavía. Bien. Bueno, los muchachos, durante todo el día, a pesar de construir, montar carpas, cocinar, si pensaban de que sus muchachos no cocinaron, no sabían cocinar, hoy cocinaron. ¿Sí? Están ustedes al lado. Bueno, y déjenme decirles que no cocinaron tan mal. O sea, como que estuvieron dándoles algunas indicaciones entre semana, bueno, me pareció bien, pero mira, hoy cocinaron muy bien. Y bueno, los chicos estuvieron preparando durante toda la tarde, además dentro de todas sus responsabilidades y funciones, unas pequeñas obras o sketches rápidas, breves, a presentarles a todo público en general.